Dalam glé paru kayém sureuengkah, Gunong Seulawah meupucak dua deungon ajaéb. Subhanallah, jinoe lôn kisah keu Raja Cina. Gét that meusyeuhu lagi ngon meugah, jimat peurintah 14 boh raja, 14 boh nanggroe dalam jih jajah, wase dum jiprah lé Raja Cina. Sabab that beuhe lagi ngon gagah, hana tom kalah dalam prang raya. Sakeuti jih le hana peue peugah, keubai sileupah di Raja Cina. Nibak siuroe raja deungoe gah, na putroe ceudah di Pulo Ruja, meureudum ratna nama gob peugah, judoe khalifah nyan Raja Jeumpa. Putroe that elok bék tan salah, rata daerah meusyeuhu nama di Raja Cina, até ka susah keu putroe ceudah di jih meuhawa. Hajat keu meucok pakriban ilah, putroe nyang meugah judoe jih ka na, jiduek han keunong jidong pih salah, até geulisah keu putroe muda. Sang-sang cit sajan teubayang leumah, meunan keu ulah tieb-tieb kutika, hingga bak hingga raja lam susah, meuthée lé bagah ubak judoe nyan. Nan ratna umbak rancak sileupah, meunyan keu zaujah di Raja Cina, ileumé nujum utôh sileupah, deuh jiuleumah nyang gohlom nyata. Nibak siuroe cut putroe ceudah, jitanyong bagah ubak judoe nyan. Tajak u pasi, tajak koh lipah, pucôk peureubah u barat daya. Pakon tuanku lôn eu that susah, siulah-ulah na peue neukira. Jih dileuen rumoh timoh bak birah, dileuen meunasah timoh meuria. Meunurot angén ulôn deungoe gah, sangka na leumah laén nyang muda. Bukon lé sayang lôn pandang siwah, ka jimeureupah ngon cicém pala. Lôn neuseumadu Teungku Doli Syah ngon putroe ceudah di nanggroe Jeumpa. Takawe rapeueng dalam krueng lipah, kawe pih patah eungkôt pih hana. Meureudum ratna bék that neugagah, akhé teula rugoe meubahra. Nafsu han hase malée meutamah, rakyat dum punah maté binasa. Judoe putroe nyan ureuëng meutuwah, aneuëk Abdullah nan Raja Jeumpa. Akan teutapi Raja Doli Syah, si putroe ceudah meuteumeung cit bak keupeue roh guna meurugoe payah, Raja Khalifah jitipée daya. Keupeue roh guna neukalon wajah, nafsu han leupah peupuléh hawa. Di Teungku Dawok teugok ie babah, meutamah-tamah até neuh luka. Di Ratna Umbak meunan jipeugah, beungéh meuleupah di Raja Cina, seureuta jidhot deungon jimarah, meupeue ka peugah inong cilaka. Surot kumeueng trom inong meujat, bék le beuraka hai ta puta. Di rot na umbak seuôt lé bagah, lôn bék neumarah hai Po Meukuta. Di lôn pih galak keu putroe ceudah, bah taseuleuah lé tanyoe dua, kareuna ulôn tan lé faedah, jinoe ka leumah nyang leubeh muda. Di rot na umbak teumimplak bagah, raja geulisah meutamah ruga. Di raja jitreun laju jiminah, muka jih mirah ban aneuëk saga. Keudeh bak balée laju jilangkah, laju jiseumah uléh bintara. Jikalon raja muka that mirah, hana tom leumah meunan nyang kakak. Marit lé raja sigra jipeugah, jibri peurintah ubak panglima, "Wahé meuntroe, deungoe kupeugah, rakyat dum takrah jinoe beusigra. Ubé na nanggroe nyang kupeurintah, keunoe beubagah beutroh jiteuka. Ubé nyang ka jeuet jimat peukakah, beutroh jilangkah keunoe lam kuta. Soe-soe nyang tinggai jih kupeusalah, badan jih kuplah peuék cong sula. Di raja Cina meunan peurintah, beudôh lé pantah meuntroe panglima. Jicok lé guda nyang tajam pantaih, seureuta bagah ka jipoh lawa. Rata jieb nanggroe meuntroe keu meukrah, laju jipeugah surohan raja. Keudeh lam kuta bandum meulangkah, beuna peukakah alat seunjata. Saléh peue nafeusu raja peurintah, siulah-ulah neumeueng prang raya. Óh lheueh nibak nyan haba nyang ringkah, rakyat Bahrullah keunan ka teuka, ban 14 nanggroe meusaho bagah, nyang meugah-meugah meuntroe panglima. Geusyik ngon waki wazir dum sudah, nujum pih langkah deungon peundita, hana meusidroe nyang na jikeubah, meunurot titah peurintah raja.